Hangraini shangno rwgui kwbangma thaiono ter palaijago obahaino dolai hangkorbai khopjak Jatin Kumar Raja Kamio 33 ward o Dumbur ter palaijakha o pandao phaimanjak phaikha TTADC ni EM Rajesh Tripura 49 Chomoni ni MDC Hongshu Kumar Tripura Koromchara Mondol ni achukphang Brojolal Tripura Tripura Mothani block ni achukphang Obijit Tripura tai Tripura Chubalui Buthuni Pumang Burba Mohan Tripura Video report Chumui TV Poilano jotono hambai senior phaimaja phaijak borong banang tako Hongshu Kumar Tripura opposition leader TTADC joto ni hakutui sani sini society ni joto koror phaimaja phaijak tabuk to corona ni time o jotono koinai je covid protocol kisa sing mani chololaini mask mai sanitizer social distance kulum kasara ongkai sing hospital o doctor no sing time to time sing phonoglainani imte hai thani rok to mela kama borok phaijak sini je ro dumbur mela mani dumbur ter polana mo kha kai tongmani oro dumbur bai ke dumbur ter oi toka bini saka ongkai ang wansok mani je oro kaisa sikon program mahairo sini jang gondasora itu mondir garo je kaisa dumbur ban thejak or program mani haino irbo dumbur ter dumbur mela mani obo kaisa boroni bakani kaisa belief boroni khathi mani oito samani omo hai o amchaini je tongnai okra sakra sini taku bukhuk jati gosti rok thimani yagulo boni bekreng rok sinani bagai o dumbur thana nango fainani thanani boni rang poisa je kari rok hinkai birat somosya rang poisa gana rok kaise melago thaifai mano kai o jaga kaisa program oi tongkha dumbur tet ombo ahaino wan soi khali maniya je kaisa okra rongni imango sajak mani je oro kaisa dumbur program mahai dumbur mela khadi je manasi tongnai rok sini kaisa belief o jaga mela ongkha bo program khaikya pujar khaipayo saka kachung tidi je habangni ongoi bo kisa application khaijak tongo sinode chubasu sanai kachung busuk chubaman chung chubalainai mela khainani bagai o jaga mela boni je expenditure nai chungno bo melani kisa sakang chungno jodi sakang kai chungbo dakti busuk jara chung bono chuba mane abo chung decision lalai mano suddenly jodi thai sakang kai kisa hothar ke bai ke khailai abo chung obviously khailai nei chung chubasu khainai phainai salo ang koinai bongno je organizing committee no program khaimani mela bok masang rai khaikya successful khaikya boni bongno hambai phainai salo hinkai kisa advance no sanani je any kind of help o mela khainani bai chung bono help khainai asunu koksai jotono hambai দাদা পাঠ্যকক ইনকে তাবকতো गोबांमा जागायावनो नुदोंबो दङ जे केफेक मानायनाव जे दिनै बर' रगे गोबांमा जोंजाला हायकेबा थैमा लामा थांलाय दंलाय इनके अ केफेक लामानि कासनानि बागै हेकेबा नरदंनानि बागै तम स्टेप नाहारनानि आबो किसा साप्लाय actually जों jotono saimano tabok je drugs kaisa hamya mani obno chagai kama chini je sikla sikle ro pori tonai rok hamya lama himoi tongkha kama jagono drugs samani jagoloke bini result tamo ultimate जों saimano je bok theiju omo haisi drugs chagai kebo kaham ongyako drugs chagai kebo doctor kebo engineering omo hai ongyako drugs chagai kebo degree maya जों lekha pora khaikese kaham degree mannai kaham lama जों kasoknai officer kotorong nai society no tuidulani bagai जों save lamanai omo hai drugs sok chamani जों stop makhainai drugs je phalnai tongnai borno bo जों stop makhainai drugs phalnai rok bok stop ongoi thaga hinkai je drugs chai tongnai rok ta bor drugs man thyangnai bor bo je tabo drugs chagai hamelama rugui tongmani borok obo totally o save mai ong thane kasini okoro rok tongnai society ni borno bo ani koimung tongnai o dumbu development committee boni thani bo organizing committee bo ani koimung tongnai जों jotoni koimung oborno जों elaka stop khainani bagai जों jotono जों saima bujalainai sini je tabuk sikla sikli ro tongnai tabuk kebo jodi drugs phalai tongmani nugo kebo drugs obono use khai tongmani nugo drugs chai tongmani nugo kaisa obono sai जों ma bujilainai जों sai bujaino bok jate drugs chayate o drugs hamya mani जों borno bahai ke stop khainai obo जों initiative malanai sini society ni je okor tongnai borbo mahino ma bastalainai saisung sai tongmani bangya जों jotono ma chai tolani no je media tongnai no boro kaisa key role nok play khaimano जों noni o media ni bisingtoi no जों message roi noni o media ni bisingtoi no norbo sai ja drugs obo hamya mani drugs samani stop khadi kaham lama phaidi omahai rok जों
sini message romani bising tebo जों stop खालामनो जों अमा हिरो step जों माला लायनाय जोंबो चाइटेलाय दंगो एलाका जत जागा थाङो जों any kind of program जों officially जोंनि कोनो सरकारि program थं बा जे कोनो program थं जों पहिलानो अद्राक्स नि कोनो ति सालाय दंगो तानि बा हिंका अद्राक्स चामनि बिसिं तै जदि जोंनि बर' रक पियागै दंगो हिंकाय ताबक जोंनि society नि बागै अब हामिया जोंनि society नि future हामिया जोंनि जे upcoming ताब जे फायतनाय सिख्ला सिख्ला परि तंनाय बरक समाव के हामिया लामा हिम तंखाय जोंनि बागै खति जों अबनो जतनो जों स्टेप माला लायो।